Tugot, tinapalabas. Tinapalabas, simuko ti kabalubal ni Ruben, ket maragsakan dagiti dua. Gaputa daman na nasursuro da may panggap iti taktika ti pannakilaban. Mas daumot ni Lindon, gaputa ni Sinay ti kabalubal da. Danda ni umatras ni Lindon iti balubal. Gaputa di na kayat amasakitan ni Sinay. Ngem saan namnaman ni Lindon akabalan gayam ni Sinay ti lumaban. Iti sabali abangir, nakuna ni Ansing kadadayana ken Celia, akayat napay ti maaddaan to iti anak. Imisem dagiti dua, ket pinasurutan dalatan ti kayat ti baket. Iti metribo, agsarsarita da Pangulo Baltasar ken Lakay Ignas. Itagagayem, denggen nyo tituloy tinubela tayo anapaulwan. Tugot, tinapalabas! Ni Sinay, tinangigiya kada Ruben, ken Lindon, arumaot kadagiti bandido. Sapay la kuma, tagbaligi, dagiti anak ti Agila, amang parmag kadagiti kabusurmi. Kamagong, Awan ti rumbang apagdanagam, nga uray duadala ang arumaot, Baltasar. Sinanay ko anaimbag da Ruben ken Lindon, no kasano ti lumaban. nasayat, no kasta, kamagong. Insurok kadakwada, ti taktika dagiti musang. Nga uray addada iti pusag ti kabakiran, saan da maihawawan. Kamagong, Kabisado dan ti kumbat aksyon, Baltasar. Saan da basta-basta maparmak dagiti kabusor. nagsayat ka, nga ulitag da. Dakkel, ti maitulong da kada kami. Tapno marpuogan, dagiti bandido, a kabusurmi. Husto ni Lindon iti desisyon na, Baltasar. Importante ti elements of surprise. Saan amaamuan dagiti kabusor ti iraraot da. Taita, ti rumbang ama pasamak. Tapno awan, ti may sagmak kadakwada, kagkabsat. Juan Baltasar. Strike mission ti aramiden de Ruben ken Lindon. Saan daman apudpud no amusang, ngem na isurok kadakwada day taawagas ti pannakilaban. Imunan ni Ruben. Nagpartak amag na. Bayam lang ni Ruben, Sinay. Agpalpaliiw dayjay. Mabit lang. Apa yung nagsardeng ka amag na, Lindon? Adda nakitak abunga tilang ka. Anya? Apay tilang ka? Mabisin akon, Sinay. Sika, kayat mo ti mga nitilang ka? Juan, Sige, siya kung timang puros iti bunga tilang ka. Agtugaw ka pa'y, ha? sige. Makaamu ka, Lindon. Nagsamit ti bunga tilang ka. Naloom ngamin itipuon na. Apay ngimbitin mo ti sangagasot a pisos itipuon tilang ka? Bayad tilang ka kinanta. Ang mga no adaking kukwa iti dayto alang ka. Ala, ituloy tayong timag na. Alaak dayto'y nabati ta alang ka. Tapno adamot ka ni Ruben. Sige, Lindon. Naisurok pa yun kada Lindon ken Ruben, ti kumbat tracking. Kabaalan da sa pulan, no sa dino tayan dagiti kabusor. Anya, Amuda dagiti pagilasinan, wenno desdes a posible a pagpagnaan dagiti kabusor. May sadayta kadagiti naadal ko a kurso, iti Scout Ranger. Ti combat tracking, ken land navigation course. kamagong. Naisurok meten kadakwada, ti agaramid, ken agbasa iti mapa. Amuda, no sa dino, ti lugar nga yanda. Kasta ka de, kamagong. Wen Baltasar. Nagbalinak idi a combat leader dagiti musang. Isu nga amok ti araramidag. Addan kadagiti agkabsat dagiti agalad. Isu apatsyag nga agbaligi da iti laban. Parbangonen. Sumingisingan ti banawag iti daya. Agpatingga tayo pay ditoy. Wen manong Lindon,
Iti daya apasat ti bantay ti kuta dagiti bandido, Lindon, Ruben. Kaya't asawan day ta. Asidag tayon kadakwada. Agbati kan dito'y sinay. Sana rumbang asumurot kapayla kada kami kini Ruben. Delikado ti raraot mi. Tudnutin ako na ni Manong Lindon, sinay. Nagbatikan. Da kami lang ti romaot iti kuta dagiti bandido. Sige, Ruben. Aganad kayo kuma. Nasayaat, no saan kayo pa'y lang agparparang iji restaurant, Diana, Celia. Ang mga numayra na amapan ijay ni Dolores. When Auntie Ansing, sigurado ariribok man ang ti parnoayan ni Doña Dolores. No kaspangrigan tamaamuan na, no asino ti akin kuko iti restaurant. Sigurado dayta. Gaputa kwarta laeng tamu dayja Dolores. Sana nasayaat dayja tao. No, mabalin la kumaasuratan ni kamatayan. Tapno umay nasukunan ni Dolores. Inaramid kun. Anya? Agipatuludak ko may tisurat kan ni kamatayan. Tapno alaan na ni Dolores. Awan matlang ti sirserbi day tao. Gaputan alas ti ugali na. Auntie Ansing? Basta surutan nyo pa'y lang ti bagbagak kada kayo, Diana, Celia. Agtalinaad kayo pa'y lang dito'y dagos da Ignas. Bayan nyo, adagiti trabahador tayo ti mga sikaso ijay restaurant. Di tayag kampante, honey. Di tayag mo ti pampanunutan dagitag kapsat at Ruben Kerlindon. Itanyaman niya oras. Rumaot da ni ti mansyon. Dagiti awanan bayin at at tao. Nakasagana ka na yon dagiti buyot ko, honey. Saan dang agbaligi kanyak? Gaputa mapay dalayang. Talaga mat, honey. Napalawlawan itinagado abuyot mo ti mansyon. Rumbang lang nga palawlawan da ti mansyon, honey. Ha! Narigaten ang mga nukela at arumaot dagiti agila. Positive, Ruben. Kuta dagiti bandido ti adda ditoy. No saan na kamariro? Training ground dagiti bandido ti makitkitak. Wan, makita ta na imbag. Babaan iti teleskopyo. Agtignay tan Manong Lindon. Sige. Tuladen ta ti estilo nga inaramid idi na Uncle Ignas. Idi rin naot tayo ti balayday di General Barbosa. Uwan Manong. Sika ti umatake. Ket siyak met ti agserbi nga sniper. Mapanak iti nalayang apaset ti bantay. Tapno makitak ti garaw dagiti kabusor. O sige. Hand signal ti aramaten ta. Urayam ti signal ko. Manipod iti pagpwestuak. Kalaaten ta dagiti bandido. Dayjayan ni Ruben. Nagimuntar iti bomba iti aglawlaw dagiti kalapaw. No saanak nagkamali. Gasolina ti linaon dagiti drum iti aglawlaw. Makita ka na imbag ti garaw dagiti bandido. Babaan iti sniping rifle ko. Armado dagiti lalaki ang nakatakder iti amyanan apasat dagiti kalapaw. Makitak met dagiti baka ang nakawayway. Nalabit a dagita a baka ti innala dagiti bandido iti lugar da Sinay. Dayjay, nagpwisto ni Ruben. Urayon na lang ti signal ko. Umuna a punteriya ak ti bandido nga adda iti watch tower. Daytoy. Saan pa'y laan adlaw dagiti bandido ti pan nakapaltog ti maysa akadwada? Punteriya ak manen ti maysa nga adda iti daya apasat amagmagna. Dayjay, natumban. Inutan kayo apaltugan. Babaan iti sniping rifle. Dayjay, limaban ni Ruben. Madaman ti rinupak. Daytoy ti para ka na kayo! Saan
Kami amarigata lamang pat magkadagiti bandido. Gaputad da ni Manong Lindon ang nagserbi nga sniper. Agsipot kami na ibang kakadwa! At sniper! Nagadugayam dagiti kabusor. Nagwanas da ni Tetlawlaw. Umakarang iti paglimbangan. Agkapi kapay. Kamagong. Adtoy. Agyamanak, Baltasar. Agkapita. Kapayatan. Nga orayan ta. Da Ruben. Lindon. Kan Sinay nga anak ko. Wen Baltasar. Nakitak ti garaw ni Sinay alumaban idi kalman ken ni Lindon. Nasaya at ti panangisurom ken kuana. Wen. Kamagong. Insurok anembag ni Sinay. Tapno amuna asalak ni Bantibagina. Baltasar. Kakaisuna nga anak ko ni Sinay. Nasapa apim mo sa itinana. Kapo iti sakit. Nasaya at ti panangpadakkel mo ken kuana, Baltasar. Nasingpet ken natulnog nga anak. Wen gayam. Kumustan ni Alona nga anak mo? Nalabit ang kataunan ni Sinay ni Alona nga anak mo. Awanan day di Alona ang anak ko, Baltasar. Anya, tinapasamak kina Alona. Saan tan apagsaritaan ti maipapan iti dayta, Baltasar? Maawatan ka, Kamagong. Ruben, aglamlamang dagiti bandido iti likodan day tadakkel abato. Aganad ka. Wen Manong Lindon. Tulungan ta da Pangulo Baltasar. Tapno mapukawan ti kabusor da iti daytoy a lugar. Wen Manong. Kas iti inaramid ti amata aday di Agila. Tumulong ta kadag iti mailupit-lupit. Magpaputok damanan. Amutan no sa dino ti ayanda. Agtignaytan. Kat ibusen ta amin ida, Ruben. Ay na! Nagmayatan tirik na kitang aldaw. Celia. Madlaw ko nga rod manang ansing. Asino aya timang parparagsaken ka? Nilyon timang parparagsakan niya, Celia. Kasla, nagsubli tirik nak, idagtutubo ak. Anya? Wen, Celia. Oh, naidumduma talaga na ito marikrik nak. Sabay la kuma. Ta sa anak pa amatay. Tapno aga nakaktupa iti may sadusina. Aywan manang ansing. Iso adi ka unay agbambanog. Tapno saan manan nga agsakit ti barukong mo. Ibabawik dya imbaga kidi. Analipatan na kun ni Apo Diyos nga lang ni Jilangit. Ha? Kaya't ko pa'y gayam ti agbyag. Tapno makadenak ti lalaki ngay ayatek iti kastaunay. Talaga mo't manang ansing. Saan ka pa'y amatay? Kaya't kumanan na sa rungkaran nilyo ni pagbaludan. Sikaman manang ansing. Sakbaya mapangko sa rungkaran. Kasaritak pa'y di abogadok. Tapno si kaswan ng ti kaso nilyon. Maragsakan akmat ka ni Auntie Ansing. Gaputan na karagragsak manen, manang Celia. Wen, senyorita. In love ngamin ni manang ansing. Nilatan yun, ti pampanunutan na. Nadlaw kumatday ta, manang. Agis isem pa'y ngagmaymaysa. Maayatan naklaunay kan kuana. Dayawan ka na nga to ti respeto ka ni manang ansing. Agasam? Iso tinangital kan day di Don Roberto ti daduma ang negosyo na. Wen nga rod, manang. Nagsingpet ni Auntie Ansing. Nagsimple ti panagbiag na. Ngambak nang. Ado ti ornong na. Wen, senyorita. Mas pilyan na pa yan ti agnaad iti simple laang abalay. Ngam iti mismo abalay na. Nagado ti balay ni Auntie Ansing. Ngam, kayat na ti makipagnaad ka na tayo. Ay, wan gayam. Rumor tayo kano kuna ni Antim. Ha? Sa di naman ti papanan tayo.
Mapan na kano kasarita di abogado na. O sige, manang Celia. Urayan tabit, no anya pa'y dagiti ibagana. Itay pa'y ngamin ngagdigdigos. Naurasan nun, ija nagtiban nyo. Naulpit kan gamrod day jaya Fortesa. Adon ti pinatay da. Iti day di General Barbosa. Wan Baltasar, dakas dagita atat tao. Nasaya at met. Tanatayan ti awanan bain a General. Marikriknak, Baltasar. Dandanin ti pan nakagunod tayo iti hustisya kan namnama. Kamagong. Dumtang tuntilinak kan kapya iti entero a probinsya. Babaan ka dagiti anak ti Agila. Marpuugan ti umok dagiti managdakdakas. Kamagong. Sa anak ang mapukawan iti namnama, Baltasar. Agpulon tumutlaang ni Mr. Fortesa. Apuon tiriribok iti entero a probinsya. Oh, Diana, Celia. Apay akit kita andak matlatan. Auntie, nagpintas ka matan? Bagbagay mo launay day tabado manang ansing. Kasta amot ti make-up mo. Nagpintas ka. Agyaman na, Celia. Diana. Kasla ka di naglanglangang agtutubo. Wen, auntie. Imubing tilangam. Naidumduma itatilangam manang ansing. Baknang at talagan tilangam. Aya, Celia. Wen, auntie Ansing. Talagang aglanglanga ka itan adon niya. Sika tipudpud no adon niya. Ay, oops. Ay, yak kaya timawagan iti Donya, Diana. Rumbang laang ang maawagan ka iti Donya manang ansing. Langam at talagang timay sa abaknang. Agyaman akmanen. Kaputan, nagustuhan nyo tilanga kita. Ilibri kayo amangan. Sa dino ti panganan tayo, auntie Ansing? Ijay point. Anya, point manang ansing. Ni, apay, di yo ammo. Ijay turo. Anya? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem, di uliwayan na denggen, di tuloy, tinubela tayo ang napaulwan. Tugot, di napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser, ken itimo direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.